macam sekarang ini kita orang macam tidak bisa kemana-mana, kumpul-kumpul terus sama teman ini tidak pernah. Aduh, bagaimana mau kumpul, corona lagi bahaya sekali. Apa-apa macam bagaimana kah, sedikit-sedikit saja. Aku tak mau yang lain dulu datang, kumpul sedikit. Iya, saya teleponnya baru tongas sudah. Oh iyo, Kalau itu saya telepon anak dulu. waktu apa? Ini nam. Kau lihat nih. Kau lama sekali kasih gerak dadu saya ke transaksi narkoba kau. Kau lihat itu. Wih, main lagi. Itu saja, Kang. Sabar, kau lihat ini. Saya bilang, tenang, santai aja. Ini orang ada kumpul-kumpul, pemerintah ada larang untuk jaga jarak, pakai masker. Ini orang tidak pakai masker lagi. Selamat sore, posko Satgas Amanusa. Iya Pak, bisa datang ke ruko, ada sekelompok masyarakat ada berkumpul. Mereka tidak pakai masker Pak. Terima kasih. Selamat sore, Pak. Adik-adik rame-rame bikin apa ini? Aduh, suara kumpul-kumpul saja ini. Coba adik-adik perhatikan saya dulu. Coba perhatikan saya. Stop dulu permainan. Jadi begini adik-adik. Ini kumpul-kumpul begini kita sudah dilarang. Ini sudah himbauan atau penyampaian pemerintah terhadap kita semua, tidak bisa lagi kumpul-kumpul begini. Jadi saya harapkan adik-adik bisa berhenti, pulang ke rumah masing-masing, diam di rumah. Setiap keluar rumah kita harus pakai masker seperti ini. Jangan seperti adik-adik ini, tidak ada yang pakai masker. Supaya kita bisa memutus rantai penyebaran COVID. Kalau adik-adik begini, gampang saja terkena virus. Kalau kita tidak pakai masker, kita diam di rumah, kegiatan di rumah, aktivitas dari rumah. Bapak, ini kumpul-kumpul saja, main-main dengan teman sedikit. Di rumah itu bosan sekali, aduh. Jadi demi kebaikan kita semua, saya harap adik-adik bisa pulang ke rumah, lakukan aktivitas kegiatan di rumah. Jadi tidak bisa kumpul-kumpul begini lagi. Jelas adik-adik ya? Kalau begitu tong bubar sudah. Ayo sudah, tong keluar sudah. Yes, kau nih, kau batuk lagi. Batuk itu tutup mulut. Kalau kau tidak tutup mulut, orang lain yang tutup usia.